bo, kéné nak Bali bo. Sing ada sing nak baik sih, sing ada. Seken yén dadi maling, dadi maling seken. Apa dadi maling? Dadi maling ada lontarné, ada ketatuané, maling maguna, cén dadi maling, nak cenik dadi maling. Meli permén atas, to maling-malingin to. Nak mamaok dadi malingin, nawang jitut-jitut, buah poh dinatai itu di jero, sing ada buahné, padahal liu buahné. Orahanga sing ada dadi jitut, ten ingat, iraga nepukin dadi alat. Nak maok to. Yén dadi tukang mati-mati, mati-mati seken. Tukang jagal, ada lontarné, dadi caruban, cén dadi matiang. Asal bul, pang hebat, jak ngorok bebas. Kecuali ngorok kurenan bebas. Yén kal dadi tukang uluk-uluk, dadi tukang uluk-uluk seken, apa gaéné dagang. Semengan di peken ini, aduh, jebul né kok di 50 né. Sing mangkuang aduh pang monong né, pokokné 50 né, pang pokok né, padahal yén to jujur kudang bodong kan. Nah, aku dadi mau. Makanya di Bali itu hebat. Makanya tiang heran, aku kudu simbol kebaikan, simbol keburukan, sing ada né. Barong orahanga simbol kebaikan, rangda orahanga simbol keburukan. Kemudian di Betara ngubuh, di pura ngubuh rangda. Tapi kan ngubuhné jelék tapi. Kemudian Betara rangda sungsung lah. Maka di Bali nika nak ajinné seken. Nak Bali sing taén ngajin jelék ajak luung, ngajin di Bali nak seken, maka generasi niki yang perlu nganak belajar. Kemudian iraga misi meroras, kemudian iraga misi masangih. Karena jani prosesi masangih, mapandes nika suba dadi upacara potong gigi. Jek ada tekan itu. Potong gigi ngetep pang dadi bawak, nyangih pang dadi mangan. Kok beda tuh? Kalau upacara masangih itu berkaitan dengan upacara mapandes, berkaitan dengan upacara matatah. Sangih pang dadi mangan, pandes itu sekep pang dadi betara. Makanya misi prosesi balé gading itu macelep, atma di balé gading, ada upacara matatah, tatah ban paek pang gumanti matata uling manusa pang dadi déwata, sifat dewasa, sembilan sifat dewata melekat pada diri manusia, maka disebut dia jadi manusia sujati. Oh, luar biasa. Nah, Bali ini luar biasa. Makanya bahasa Bali sih nggak dibawa bahasa bakar mayat. Apa ini dia rusak tuh bakar mayat tuh sing perlu banten tuh tunjul bener-bener tuh pembunuhan ada nih. Ya nak ngaben prosesi mengembalikan unsur-unsur. Kalau nak ngaben nak bantu dua udah di désa jangan semua. Jangan semua. Semua itu semua paling suci di seluruh dunia. Semua. Tapi mau bilang tongos, nak bahasa orang semua tuh boleh tongos tenget, seken. Semua tongos kotor, bobok. Semua itu tongos paling suci. Nah, ini Betara ke semua, masuk Pati Rangda ke semua. Kemudian sih lengkap aku. Kalau mengembalikan jelema ané sebel-sebel bangké ini, aku ke semua ditu pralina, ditu ke mereka. Nganggé don bingin. Oh, wah suci. Dija semua, dinatahé semua, semua. Hari-hari itu mau pendem. Isin basang pendem tuh. Mas semua, basang semua, kutang bangké malam. Bin nganginang di luar, luar kambing bakar. Bin ngohang ayam goreng bakar. Lah mencelep nih bangké ini. Tadi semua tuh. Mani semengan emas, pesu menggelang-gelangan. Emas batangan. Wéh, Rano. Mangkin ngiringang kinten. Ya. 170, yaitu adalah 155. 170. 70, kita kena sudah. Masuk. Berarti hijau nih. Tuh. Cuman maluan durian kan. Onyo kalau jak kemo. Maka mone bok itu bayangan bener bok pregina sing ndang mecelep. Ditu parkir. Ditu. Tang jumah di parkir. Tuh, tuh. Nampak olahraga tuh. Ini nak training nih, kang oleh suarga nih, jago nih. Nak training? Training nih, laga tuh nak di training masih jadi kedek luar panggung, di panggung, ini semangat bangkrut, awak. Kita tidak pernah tahu hidup seperti apa. Makanya mungkin terus lo rumahnya, lo rumahnya ini kan aja jam kedek-kedek kan? Oh. Wah, ulang tahun tuh. Wah, kau minum-minum, padahal minum betik, minum cuman duang kerat. Tabungan betik. Duang aja lu ngasem. Betik. Tabungan duang gelas, cenik-cenik, wah, kedek-kedek yang penting happy tuh, bin mana ini, gunung semangat tuh. Oh. Dari dokter mati. Mati? Mati, padahal dokter, nawang kesehatan, nawang kuman, nawang penyakit, mati. Oh, gerong keluarganya ngelih. Ngelih apa mati, ya? Waduh, gitu langsung mau bersih di balai dangin, begitu mayatnya teko, seluk kolong putih bakat. Berarti kan hidup sakti. Sing kolong balai dangin ini putih bakat. Makanya hidup kalau jadi di Bali ini kayak penting nih. Kayak liu raga melapis. Masih pis lagi orang pis bolo. Pis bolo, karuro. Karuro. Liu. Bang ini kepok. Bisa masih ngwalek. Tadi gitu? Po, dawan gitu. Oh, ya. Po, po, dong. Dan timbal bebek. Dong. Dong, dong, dong. Nah, dong, dong. Dong, kena kenyang. Ngan. Ngan itu adalah sesuatu yang tajam. Mangan. Pedungan. Berarti timpal ini yang lah kadang yang agak tajam gitu. Jauh lagi mau. Gumi, gumi, ujang-ujang, itu ditujang makejang paro, salah-salah upakara. Oh, pitik itu jang. Ada bagian pitik, ada. Oh, gitu? Oh, ubur-uburan lain-lain itu jang. Ada banyak gelogor, ada. Oh, gelogor. Oh, itu dicari jang uburan di tengah, makanya ada gelogor cari. Oh, ngajak-ngajak itu lakon kepaon itu, kepaon. Ane keset-kesetan busung itu jang langnya seset, ada. Metumpuk-tumpuk ngajak-ngajak bejuk nak liwat rantang bejuk, ada. Beda mirip. Ya. Sakti bungut sing ngomong. Wih, cabut bener lima aja. Ternyata mirip. Jauh aja bungut ki. Makanya dini wikan-wikan ada belang lagi ngomong. Jeneng jani nglaksanayang madan upacara Atma Wedana. Nawang cicing madan gedén madan ngaben. Apa madan ngaben? Nawang cicing ngaben. Eh, belajar di lemo mah. Apa madan ngaben? Ngaben, ngaben, ngabuan. Sing. Yé. Yén ngabuan ngaben sing ngunjel kan. Uyang sing ngalih tirta. Yé, tirta itu simbol dari toya. Yé. Tirta ada dua. Dua kan? Ada tirta dewa, ada tirta weda. Tirta dewa? Tirta dewa itu nyemak iya di bulané buat dadi tirta 10 mantrin, nyemak iya di pasih buat dadi tirta 10 mantrin. Oh, itu tirta dewa. Tirta dewa. Yang tirta weda? Iya, tirta weda nyemak iya aqua gelas campuran sret, yang di apa namanya? Cawan. Di cawan itu jangan mantra, Om Ganggu Saraswati, tirta weda dan itu. Ya, soknya cicang aja di sini. Saya ilmu Gianyar ya, coy. Oh, kan lu Gianyar? Cang Gianyar. Kencing lah di patok. Penegak Gianyar nih. Gianyar sini, tiga satu. Ada yang pada mundur. Wah. Wong dingin tegeh. Angkal nangé. Tegeh ngenek ngempuk. Apa angkal nangé dan dingin? Cuan. Lih. Apa? Sangkeh. Yén juan tuh ngoték ada. Oh. Kemudian kataan bentika. Kenapa? Ini udah. Hah? Ya. Adi James, sorry. Si Alen sengak. Nyén, Kak? Au. Awas, Kak. Au. Seorang apa nih, Kak? Oke, ini kena ya. Aja ini satu pintu sih tepuk sih malah berjalan. Ger. Sing ada ya. Iya, sing ada mara ya macelep. Ada yang ngasih sang orang pesu wong celep di sana. Bisa sing aman, iya udah takut iya nih. Enggak takut iya sing tepuk. Ale kedengar mara si kemul. Ir. Ir. Oke, gini dong jadwal nih. Aduh, sih. Aduh, sing mara macelep. Dadong, Jing. Dadong, sih. Uluk, sih, Jing. Ini uluk-uluk mara, sih sengap, sih, Jing. Dadong, sih. Kencang kali, kan? Uluk, sih. Oh. Wah, ramé, ramé. Eh. Ada ciri ini. Jangan lihat ciri tengah. Sing ada. Sing ada. Jangan di sisi. Sang tuni di sisi, paling ngaleci karena sisi yang ada di ini. Oh. Hah? Jadi tengah. Sang ke tengah ngaleci sing ada. Sing ada. Gitu. Di sisi. Sang uli tuni di sisi jak rompel ngaleci sing ada. Sing ada. Jadi tengah. Udah. Bunga ini di sisi. Aduh. Iya. Aduh, teko. Iya. Cang. Bisa, ya? Cang bisa. Ini lah, hanya di mana? Cang, cang pesu. Ini. Jelema sing penting-penting. Eh, cang, cang apa? Nyén. Oh, cang. Nah, cang ibu. Eh, otak ci mula bedu. Oke, ya sana teko. Ayo, sekali. Oke. Cang dengan WA aja, Bung, deh. Ini Bung Nyol. Oh, ini, ini. Bung Nyol. Bung Nyol ada nih. Bung Nyol yang slow. Sing Bung Nyol ada. Iya. Bung Gui. Cang dengan HP. Iya. Aja ngap, aja cang WA nih. Oh? Ada bencana sih. Kenapa nih, Ben? Di Jakarta demo. Oh? Benyah bumi nih. Hah? Jadi di Bali ada pemberitahuan oleh BMKG. Aduh, orang gempa. Sing gempa nih. Gempa liwat gua nih, busan lén. Apa nih, Ben? Air laut. Nih tsunami. Air laut di selatan pesisir Pulau Bali pada pukul 20.05. Ini. Busan nih. Oh, iya. Telah asin. Endi? Tadi ngoyo. Endi orang susah? Anu aja kena cik. Ulang, ulang. Berhenti. Maju ya lagi. Berhenti majunya. Berhenti. Maju. Siap, gerak. Maju, jalan. Berhenti. Gerak. Cebok belum. Eh, Cang Inggris, Cang. Orang ini. Cang Inggris, Cang Belanda, anu. Gitu. Nah. Tawang, kok beli, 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 nanti kenyap, muti. Nah, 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 Cang Inggris. Sebelah hati. Eh, iya. Cang Inggris, iya. Hah? Silat, ya. Silat. Bang. Ini bang, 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 yo, beli. Yo, beli di Cang, gitu, ya, no. Nah, Cang, eh. Kecil, yo, beli, Cang, apa tuh beli? Nah, Cang, eh. Iya. Silat, beli. Silat. Apa iya, Cang, eh? Siapa? Siapa? Mungkin. Apa ada si Apa dia ni? Nah. In. Oke. Lagi beli, nah. Oke. Sila beli. Nah. Ini aja, nah. Dua, Bu. Oke. Kan ada kesalahan. Berarti ini keke, ya? Nah. Beli, beli. Ini. Ini capek, ya. Wih, ini bisa. Kita ini beli. Bisa. Hil, cang ini beli nah, nah, cing lah beli lah, jualnya nah, nah, abo benci mau abo beli nah. Benci milu-milu. Ayo, cang beli. Benci dia beli nah. Coba aja sih nah. Nah, iya. Cang ini beli nah. Nah. Sila beli. Liu. Cina beli. Ternyata cing perlu. Apa? Apa? G-né tuun deh, Bli, G-né, Bli. G-né. Pang sing G-né, dengung. G-né tuun. Pang sing dengung ya. G-né tuun. Mixer beten jang. G-né, G-né tuun apa deh? Oh, jadi nak banyak dia nih. Hah? Oh. Nah, dia jadi raga mayadnya ngantorang ayah. Ngantorang ayah. Kan tugas. Sama raga ngantorang ayah. Yang mana tuh muani-muani kan? Mana mereka? Kali luluh. Ada luluh nih. Bangun. Tadi. Kemudian kali luluh. Cewek. Oh, luluh, luluh, luluh. Coba. Kali luluh kan. Sat, sat. Eh, Bli. Hidup, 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 hidup. Aduh, sapa goyang, aduh. Hidup. Eh, tuh si Ajo gitu. Géngél. Sing diajung. Yén né mati nyekah dija lingiang. Eh, ini jadi lu tuh pas ajung. Ajung géngél, cek melangi biasané dia. Lamun ada nang di betén, di tedo, dini nang melinggih perlu seni kéné bersikap. Itu biasa, menjujuk. Biasa géngél, menjujuk, temen tipu. Onyo, onyo, asang, eh. Apa? Niki samian. Samian, eh? Onyo. Eh, terus? Niki anggén nyakan di pon. Apa dong? Onyo. Tagelan muni sing. Satu. Aduh, jangan. Satu. Dua. Terus. Ini untuk ben tengah muka. Kéngkén cara nyambungan bagus. Lemah kéné kan? Sekarang nih. Wah, ini Mas Soleh. Soleh ini. Udah gini tidak mau. Eh, mau dia. Ayo. Apa lagi bensin apa pertama? Ini, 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 si saya rahasia, kan ini rahasia betul. Saya angkat, krik, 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 jalan. Wow. Sini, sini. Bang, tekan tangan. Ané cén mau pipis. Jangan. Cén. Percaya. Sareng sami saksiang jebos nih. Sugeng. Mungkin kéné tuh pusat gempa. Sugra nggih. Nyai bisa ngikut, Nyai kuda dan wadah nih, Mas. Ada yang wadah. Tadi cara bocor, Pak. GWK, Jo. Coba. Eh,